Spender i'r outlet. Outlet yn croesi, Draper, Bell yn yr awyr. Derwyddon, ond cael traffaeth clirio. Davies ond yn syth i Redmond, sydd am ergydio, ac mae'n gefn yr hwyd! Bosib bod ti wedi gwiro, oedd hi ar Pritchard, ond gol gyntaf tymor i Redmond fydd hi, ac mae'r seintiau ar y blaen. Sislevich. Cymryd i amser ac yn letraws i Mullen. Mullen. Ceisio mynd i bu Arsenal, ddim yn chwarae hi'n ôl i Spender, Draper, Spender a draws fy nef y gol a Sislevic yn darfod y symudiad a ddechreuodd o'r chwith. Ac mae'r seintiau yn dyblu mantais ac mae'n edrych yn oddi ar y derwyddon. Ond mae hwnna'n bas wael gan Redmond Pritchard, ond di hwnna'n y bas wael i Davies, ceisio neu lle i ergydio! Ac Harrison yn gorfod arbed, ond mi oedd o reid saff o'i bethau. Riley, allan i Howarth. Howarth, chwilio am opsiyna, Cartwright. Riley, am ergydio! Ond ar o'r postyn! Wel, dwn ni, mos oedd Harrison yn siŵr iawn, lle oedd o. Tafliad i'r seintiau, chwilio am un o ddau o goliau i'r allafallai. Edwards ar draws i Sislevic, di bod yn gymaint o boen i amddiffyn y derwyddon heddiw yn mynd ei hun. Ac yn ceisio ei chrymanu hi, Gornel Bella Rwyd, heibio'r postyn. Sislevic. Mae'n unwaith eto, dyna chi Bale gan Sislevic, i fod yr hedag y sioe heddiw, Mullen. Bale yn syrthio i Spender, Draper, Spender, Draper! Gwefreiddiol! O, hyfryd gan Draper, trydydd gol! Y seintiau ar gol o'r eto! Roedd y cyd chwarae rhwng Spender a Draper yn hyfryd! A Draper yn gorffan yn wych! Tafliad arall. I'r seintiau, o dyna chi gyffyrddiad gan Draper yn rhyddhau Brobl, Brobl! O, siomedig gan Brobl, mi oedd hi'n chwip o gyffyrddiad gan Draper. Routledge, Spender, tuag at Mullen mae'n mynd. Arsan o'i gwmpas, o mae'n troi Arsan y lot rhy hawdd. Ar draws wyneb y gol i Draper, sgorio i ail. Ac mae'r seintiau newydd, bedair gol i ddim ar y blaen. Gwaith gwych gan Mullen ar y dde. A tydi Draper ddim yn mynd i fethu o fanna. Cornel i'r seintiau. Riley, o cyffyrddiad gwael gan Riley. Ac mae'n baglu. Mullen siaws gen i yn dechwipan. Lee Evans yn mynd. Ac mae yna gic o'r smotyn i'r seintiau. Cyfle Draper am ei hat-trick, felly hat-trick i Draper, 5 i'r seintiau newydd, y mater perffaith ar ôl colli Mets yr wythnos dwytha. We had a lot of chances in the final third and a lot of openings and just said in there, you know, really well done, 5-0 clean sheet, I thought we did very well, but got to do better final third when we're picking people out. Lots of good opportunities, but just not quite there today. But that's, and we got another 5 goals though. So. Dwi wedi dweud bechgyn ar ôl gêm, dwi'n siomedig o'r canlyniad, ond y perfformiad, maen nhw wedi gwneud yn dda. Just oedden nhw mor clinical heddiw, pan nhw'n cael eu cyfle, a nhw wedi cymryd nhw. Ond ie, mae'n anodd i cymryd, mae'n ffixi'r anodd i chwarae. Pan ti'n chwarae dwy waith fan'na, mae'n digon o tîm efo ni fan'na, digon agos o, falle gobeithio fan'na rhywbeth wneud nhw edrych ar y blwyddyn nesaf. Yeah, it's nice to score, obviously. You know, been in and out the team this season, so hopefully, you know, that's cemented my spot for Monday at least, and then we'll take it from there. But yeah, it's just nice to the team to bounce back, and yeah, it's a perfect reaction really. Yeah, then ni chwarae yn eitha dda pan oedden ni efo'r bêl, ond pan oedden ni ddim efo'r bêl, ni wedi rhoi chances i nhw a nhw wedi rhoi nhw i fawr.